מוצאי שבת קודש פרשת שמיני תשפ"ג. תורה קדושה זאגט וישא אהרן את ידיו אל העם ויברכם, אהרן הכהן האט געבענטשט די פאלק, וירד מעשות החטאת ועולת השלמים. די פסוק ווייטער, פסוק כ, דאס איז כ"ב, און פסוק כ"ג, קאפיטל ט', פאר שלישי זאגט ויבא משה ואהרן אל אוהל מועד, ויצאו ויברכו את העם וירא כבוד השם אל כל העם. איז צוויי מאל דערמאנט, עס זעט אויס עס איז געווען איין ברכה צו צוויי ברכות, זעט אויס אז ווען עס אהרן האט געהאט זעט מ'וועט באלד זען ווי די מפרשים טייטשן עס אויס, אבער ער האט זיי געבענטשט און נאכדעם איז געקומען אוהל מועד זעט אויס ער האט נאכאמאל געבענטשט, ער האט ווייטער געבענטשט זעט אויס, על כל פנים רש"י זאגט די פשט אויפן פסוק כ"ב, זאגט ער ברכת כהנים, האט זיי געבענטשט די ברכת כהנים, אין פסוק כ"ג זאגט רש"י אז ער האט געזאגט ויהי נועם ה' אלקינו עלינו, יהי רצון שתשרה שכינה במעשה ידיכם. זעט אויס דאס איז געווען א ברכה לויט רש"י, די ערשטע פסוק וואס מ'האט דערמאנט ויברכם פון ברכת כהנים, די צווייטע איז געווען א ברכה פון שהשראת השכינה במעשה ידיכם. ענדליכע זאכן אבער זעט אויס צוויי ברכות. על כל פנים, רש"י אויף דעם ערשטן זאגט ויברכם ברכת כהנים יברכך יאר ישא, דאס איז צוויי באוויסטע זאכן. דער בעל הטורים אויף פסוק כ"ב זאגט ער אז ער האט זוכה געוועזן אהרן במתנות כהונה און ער האט זיי געבענטשט דריי ברכות כנגד דריי קרבנות, די ערשטע ברכה איז געווען קעגן חטאת, קעגן קרבן חטאת, ווייל דער פסוק לאזט עס אויס טאקע דארטן וועגן חטאת עולה און שלמים, זאגט עס די ערשטע כנגד חטאת וואס די ברכה איז געווען וישמר חטא אז מענטשן אז מען זאל זיין אפגעהיטן פון די חטא, רגלי חסידיו ישמור, יאר איז כנגד קרבן עולה, שנאמר בעלותך לראות, שלום איז כנגד א קרבן שלמים. איז אביסל ענדליך רש"י אבער אביסל דאך אנדערש מפרש די בעל הטורים די רש"י הקדוש. די ענינים קען זיין וואס ס'האנדלט זיך דא, מ'עט ערשט מקדים זיין און צולייגן, אבער ערשט מקדים זיין פונעם זיידן דעם נייעם דרוק אין דף תנ דא אין פרשת שמיני, אין די דיבור המתחיל וישא אהרן את ידיו אל העם ויברכם וירד מעשות החטאת, איז די זיידע מפרש אזוי, רש"י זאגט הקרב על המזבח, שהיה אהרן בוש וירא לגשת, אהרן הכהן האט זיך געשעמט און ער האט זיך געפארכטן צו גיין צו דעם מזבח, אמר לו משה למה אתה בוש לכך נבחרת, וואס שעמסטו דיך, דאס האט מען דיך אויסגעוועלט אז דו זאלסט טון די עבודה. ווייסט מען דאך זאגט ער אלע מצוות דארף מען טון ביראה ואהבה, וואס איז די ענין פון יראה? יראה איז מחמת בושה, א מענטש שעמט זיך, ער האלט זיך נישט גרויס, אזוי ווי אן אדם פשוט ווען ער וויל מקרב זיין, ער וויל ווערן נאנט צו א גרויסן מענטש, האט ער יראה, בושה, ער פארכט זיך, ער האט יראת הכבוד, דרך ארץ, ער טרויט זיך נישט אזוי זיך ברייט צוצוגיין צו דעם אדון גדול, ער האלט זיך נישט ראוי אזוי ווייט, ווייל ער פארשטייט דעם גדלות פון דעם מענטש וואס ער וויל גיין, און אזוי ווי מען זאגט די גדלות האדם און שפלות עצמו, איז ממילא טרויט ער זיך נישט צו פילן היימיש מיט דעם אדון גדול, נאר ער האלט זיך קלענער, און אז אויב ער גייט צו צו דעם גייט ער בהכנעה און בושה גדולה, ער האלט מיט עניוות גייט ער צו. דאס קען מען מפרש זיין זאגט ער אין לך יפה מן הצניעות, אז דאס איז א שיינע מדריגה אז א מענטש האלט זיך בצניעות, אז א סימן אז ער שעמט זיך, ממילא טוט ער אלעס באהאלטענערהייט. דאס האט משה רבינו געזאגט פאר אהרן, למה אתה בוש לכך נבחרת, אין הכי נמי דו טוסט די מצוה בשלימות, און דו טוסט עס טאקע שטילערהייט, און זייער גוט, אבער פון דעסטוועגן דאך איז דא א צייט, דאס איז אויך א מדריגה, אבער ס'איז דא א צייט ווען א מענטש דארף טון גוטע זאכן דארף עס טון בפרהסיא, איי ס'זעט אויס ס'איז נישט בלי יראה, אבער נישט געפערליך, מ'דארף גיין בדרך יראה, אבער אמאל איז דא א צייט וואס מ'דארף ארויסגיין אפענערהייט און טון א מצוה בפרהסיא, וואס איז די טעם מען טוט עס בפרהסיא? אז מענטשן ארומיגע זאלן זיך אראפלערנען פון אים, ממילא שטייט וישא אהרן את ידיו אל העם ויברכם, מען האט זיי געבענטשט, מען דארף טון בפרהסיא צו ווייזן די דרכי השם. נאכדעם קען שטיין וירד משוש החטאת זאלסט צוריק גיין צו הסתר ואין לך יפה מצניעות אבער ס'איז דא א צייט וואס דו דארפסט עס טוהן אפענערהייט די מדריגה. סאו על כל פנים דאס זענען געוועזן די צוויי מדריגות וואס די זיידע רעכנט אויס. איך האב אמאל געהערט א ווארט, כ'דערמאן זיך נישט יעצט פון וועמען, ס'ענדלט אויף דעם, אבער ס'גייט אויף דעם אופן. די אופן גייט עס אזוי, אז ס'דא מצוות וואס א מענטש טוט בפרהסיא, און ס'דא זאכן וואס מ'טוט בצנעה, שטילערהייט. א מצוה וואס א מענטש טוט שטילערהייט האט א מעלה, ער איז נישט קיין בעל גאווה, ער קען נישט קומען צו התנשאות, גייט דאך שטיל, אבער ס'האט א חסרון, קיינער קען זיך נישט לערנען דערפון. א מצוה וואס ער טוט בפרהסיא, איז ער האט א מעלה אז מענטשן קענען זיך אראפלערנען פון זיינע מצוות, ס'האט א חסרון אז עס איז דא א מעגליכקייט חלילה ער זאל אריינפאלן אין גאווה, נישט יעדער מענטש וואס טוט אזוי פאלט אריין אין גאווה, אבער ס'איז דא א צד אז ס'קען געשען, במילא יעדע זאך האט א מעלה מיט א חסרון. ווען א קינד, ווען א טאטע איז מחנך די קינדער, איז אויב ער טוט אלעס שטילערהייט איז זייער פיין, אבער מצד שני טויג עס נישט ווייל די קינדער זעען נישט קיין חינוך וויאזוי מען דארף זיך צו פירן, במילא א טאטע קען נישט אלעמאל גיין מיטן דרך פון באהאלטענערהייט, ער מוז ווייזן די קינד א מוסטער, א סעמפל וויאזוי מען דארף דינען דעם אייבערשטן, במילא דארף ער עס טון אויף אן אופן אז די קינדער זאלן בייוואוינען דאס וואס ער טוט, און דאן מאכט זיך א רבי מיט תלמידים, און א רבי מיט חסידים, וכהנה וכהנה, מיט מתפללים און אזוי ווייטער, איז במילא איז דא דארף מען וויסן ווען צו נוצן די מדריגה און ווען צו נוצן די מדריגה. דא איז אויכעט געוועזן די זאך וואס דער בעל הטורים זאגט, איינמאל איז דארף מען זיין אפגעהיטן פון א חטא, דאס איז א מדריגה שטילערהייט, נאכדעם איז א קרבן עולה וואס קיינער איז נישט נהנה, מען דארף נאר צוקוקן, אבער שלום איז כנגד השלמים, דער קרבן שלמים האט סיי דער מקריב געווען אויפן מזבח און סיי דער בעל הבית האט געגעסן, דאס הייסט אז ס'האט די מעלה וואס מ'טוט עס בבחינת בפרהסיא אז סיי די מענטשהייט האט הנאה ווייל מ'האט לא ניתנה תורה למלאכי שרת, מ'האט עס געגעבן צו מענטשן און במילא דארפן ביידע האבן הנאה פון דעם. רש"י זאגט עס בקיצור יברכך השם וישמרך און מ'דארף אליינס פארשטיין ווי די זאך גייט צו, אבער על כל פנים דאס איז די שמועס דא וואס איז נוגע וואס איז געוועזן דא ביי די בעכ ביי די ברכות פון אהרן הכהן, און וואס איז מיטן ויהי נועם, די גאנצע זאך וואס האט זיך אפגעשפילט, און די לימוד וואס מען האט געדארפט ארויסנעמען פון דעם איז, אז אמאל איז גוט צו טון א מצוה באהאלטענהייט, און אמאל איז גוט צו מצוה צו טון בפרהסיא, און מען דארף וויסן ווען צו נוצן די מידה, ווען צו נוצן די מידה, און מען זאל עס טון לשם שמים, אז ס'זאל ארויסקומען א תכלית פאר זיך און פאר די דורות און אזוי ווייטער, און דאס איז די תכלית פון אן ערליכע איד, און דינען דעם אייבערשטן אויף דעם אופן, מיט שכל און מיט פארשטאנד און מיט הכנעה און מיט ליבשאפט און מיט די אלע מדריגות וואס א מענטש קען זיך אויפטון, זאל די אייבערשטער העלפן ס'זאל אריינקומען די ברכה פון ויהי נועם, אז וואס מען טוט זאל ווערן אנגענומען, און ס'זאל זיין יברכך השם וישמרך די ברכת כהנים, און מען זאל זען נחת און הצלחה, מען קען דינען דעם אייבערשטן מיט פרייליכע הערצער, נתרומם ווערן קרן התורה וקרן ישראל וקרן שחי ימינו אמן.